ta lu ană mơnuih, ană ƀôn sang kơ ƀing ta đa đaŏ, đa ƀu hmâo đaŏ, đa đaŏ gah tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, đa đaŏ gah Công giáo, ƀiădah anŭn đa đaŏ tui anai đaŏ tui adih. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, laih anŭn ñu tơña, laih anŭn ñu pơhiăp, laih anŭn sat tơdruă kơ ƀing ta. Laih ñu laĭ ƀing tum đuaĭ pơ čar Thái Lan, laih anŭn đuaĭ kơdŏp pơ kơnuk kơna cộng sản ngă taih juă, čăm peng, laih anŭn krư̆ kơđăl, ñu laĭ lĕ ƀing alah, ƀing alah. Laih anŭn dơ̆ng ñu laĭ lĕ ƀing kiaŏ tui hăng tơlơi ƀu hiam, phản động, laih anŭn kiaŏ tui khủng bố. Met wa ayŏng amai adơi, mông anai kâo kiăng ră pơthâo hrŏm tưh pran jua kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta tui anai. Hiư̆m pă ƀing ih thâo hluh phản động, laih hiư̆m pă ih thâo hluh khủng bố? Tui anŭn mơ̆n, hiư̆m pă ih thâo hluh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ pơ čar Mi, dŏ pơ čar Thái, laih dŏ pơ čar tuai pơ pơkŏn pơkŏn? Djơ̆ mơ̆n hă, ta nao klĕ kơ lŏn tơnah čuah rơga ƀing kơnuk kơna Yuan hă? Djơ̆ mơ̆n hă, ta pơdjai laih anŭn prai kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ñu anŭn hă? Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Tui kâo pô, kâo mưn kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan tŭ juă taih čăm peng hơnua, ngă sat kơ tơlơi đaŏ kâo mrô sa. Mrô dua, kâo mưn ƀing kơnuk kơna Yuan laih mă anih hmua lŏn đang kâo. Laih mrô klâo, kâo mưn ƀing kơnuk kơna mă pih dêh čar pơtao Jrai kâo. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Samơ̆, klă ƀai kơ ƀing ih laĭ kâo phản động. Klă ƀai ƀing ih laĭ kơ gơmơi khủng bố. Laih anŭn klă ƀai kơ ih laĭ kơ gơmơi đuaĭ pơ čar tač rơngiao, laih anŭn alah pui ƀơ̆ng, alah ƀơ̆ng huă, laih alah lum ta črah. Met wa ayŏng amai adơi khăp ơi. Ih hơdơr, tum blư̆ ta nao mă lŏn tơnah čuah rơga kơ Yuan pơ čar Hà Nội lĕ. Tum blư̆ ta nao pơrai tơlơi hơdip kơ Yuan pơ čar Hà Nội lĕ. Ayŏng adơi. Pơ anai, hlơi ƀing phản động? Pơ anai, hlơi ƀing klĕ dŏp? Pơ anai, hlơi pô pơrai kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang Jrai ƀai, Rơđê, Bahnar, Sêđăng, Stiêng, Čru, laih lum ta črăn pơ pơkŏn. Ih thâo laih kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ih thâo laih Yuan. Ñu đuaĭ rai mơ̆ng ngă hlŭn kơ Trung Quốc tih, ñu mŭt dŏ pơ čar Hà Nội, laih ñu blah čăm. Laih anŭn truh pơ Hmông, laih blah Hmông truh pơ Jrai ta. Laih truh pơ Khmer Krom. Met wa ayŏng amai adơi. Hiư̆m pă kơ tơlơi anŭn nao sal lĕ kơ ƀing phun rô kơ lĕ phản động khủng bố. Hiư̆m pă lĕ nao sal nao lĕ kơ đaŏ Ơi Adai, gah tơpul sang Ơi Adai, Hội Thánh Tin Lành Đêga lĕ, met wa ayŏng amai adơi. Tui tơlơi pơmĭn kâo, laih kơ abih bang adơi ayŏng met wa kơ ƀing ta dŏ pơ čar tač rơngiao. Ƀing gơmơi hmâo yua ngă sat kơ ƀing Yuan ôh. Gơmơi hmâo taih čăm peng hơnua, gơmơi ƀu hmâo ngă sat kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ñu ôh. Ƀing kơnuk kơna Yuan ngă sat tơlơi đaŏ kơ gơmơi. Ƀing kơnuk kơna Yuan taih čăm peng hơnua kơ gơmơi. Samơ̆ hiư̆m pă kơ tơlơi pơmĭn kơ ană ƀôn sang ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Čă ƀrư̆ thŭn arăng nao čă tơlơi rơđah, samơ̆ ƀrư̆ thŭn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Hiư̆m pă ayŏng adơi, ƀing ih thâo hluh mơ̆, hơget kâo ră ruai. Tui kâo ƀuh, ƀing kơnuk kơna Cộng sản tŭ juă ngă sat kơ ƀing ih. Anŭn arăng laĭ phản động, ƀiădah anŭn khủng bố. Ƀing kơnuk kơna Cộng sản nao dŏ pơ čar tơpơngư kơ ƀing ta. Ƀing ñu pơblư̆ lĕ kơ ƀing ta, Prăng nao blah Prăng, mă ta mơ̆, yua ta mơ̆, ta pô djai yua. Laih Mi nao, ñu blah hrŏm Mi, laih mă ta, ta blah hrŏm ñu, ta mơ̆ djai yua. Ơ met wa ayŏng amai adơi. Hlơi phản động lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta? Hlơi pơrăm pơrai čoh rơga anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta? Tui mơ̆ lu mơnuih ka ƀu thâo hluh kơ tơlơi anai. Đơđa sal lĕ ƀing dŏ pơ Thái yơh prung prăng kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Lĕ đơđa sal lĕ ƀing dŏ čar Mi yơh pơtrŭt kơ ƀing ta ngă bruă lu tơlơi răm ƀăm. Ayŏng adơi met wa khăp hăng ƀing ta. Mông anai kâo kiăng pơhơdơr pran jua, kâo hơdơr, kiăng hơdơr kâo glô tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih rơđah hloh dơ̆ng. Ta ka ƀu ôh sua lŏn kơnuk kơna anih hmua lŏn đang, chính quyền Việt Nam. Ta aka ƀu ngă ôh tơlơi soh sat laih anŭn lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ñu. Yua hơget ƀing ñu ngă sat laih anŭn taih čăm pĕng hnua kơ ƀing ta, laih mă lŏn tơnah čoh rơga kơ ƀing ta. Samơ̆ mông anai ƀing ih aka ƀu thâo krăn lĕ ƀă. Ƀing ih laĭ pô anai phản động, ih laĭ pô adih phản động. Kiaŏ tui kâo ƀuh tui anai met wa ayŏng amai adơi. Kâo hăng ƀing ih ƀu hmâo phản động ôh. Ƀing ih dŏ pơ čar tơpơngư kơ ƀing ta, ƀing ih kŏn ngă tơlơi soh mơnơ̆ng hơget hơget lĕ mơ̆n. Lŏn tơnah ih, čoh rơga kơ ih, čar pơtao ih pô, laih anŭn tơlơi hơdip ih pô, anih hmua hla đang kơ ih pô, čư̆ čan kơ ih pô. Samơ̆ kơnuk kơna Yuan mơ̆ng čar Hà Nội adih ñu nao pơ ta, ñu mă lŏn tơnah čoh rơga kơ ƀing ta, ñu pơdjai kơ ƀing ta amăng tơlơi pŭt hơgăm, ñu pơdjai ƀing ta tơlơi blah ngă lŏm ta črăn. Laih anŭn hlơi thâo hluh, ñu tuh nao kơ tơlơi soh, laĭ ih phản động, laĭ ih khủng bố, laĭ ih lŏm ta črăn, ih ngă sat laih blư̆ kơnuk kơna kơ ƀing ñu. Samơ̆ ƀing ih aka ƀu thâo lĕ kơ tơlơi. Ƀing ih laĭ ƀing ih djơ̆. Kâo met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi hơdip pơ čar ta rơngiao. Ang laĭ free speech. Laih anŭn tự do ngôn luận. Laih tui hluai tơlơi. Samơ̆ pơ kơ ta, ta dŏ nanao lăm čư̆ čan kơ ƀing ta. Ta thâo ƀuh ôh anŏ kơ tơlơi hơdip ră. Yua hơget Mi, yua hơget Prăng, yua hơget čar Trung Quốc ñu nao pơ ta. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀơi. Ñu ƀuh kơ tơlơi yom, tơlơi klă, tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng. Samơ̆ pơ kơ ta, Yuan plư kơ ta rĭm hrơi rĭm mông. Yuan kiăng pơdjai ta, pô hlơi ñu thâo hluh biă. Ñu pơdjai mơtam yơh met wa ayŏng amai adơi. Ñu hmâo pioh kơ ƀing ta amăng tơlơi hơdip hơnơ̆ng, hơdip mơak, hơdip klă ôh. Mông anai hơget kâo ngă. Ao, ao Jrai. Kơnuih Jrai, truyền thông Jrai ră anai. Kâo čut. Hơget kâo ngă, laih tơ arăng laĭ kâo phản động, laĭ kâo khủng bố. Ayŏng adơi, čang kơ dŏng lĕ kơnuk kơna kơ ƀing ñu. Hơget kâo hmâo phao kơtuang. Hơget kâo hmâo kơnong. Hơget kâo hmâo laih anŭn djăm ta kiăng kơdŏng wơ̆t kơ. Sa tơlơi pơhiăp kâo. Tơlơi pơhiăp kâo ră ruai anai, tơlơi tơpă sĭt, tơlơi djơ̆, tơlơi hơnơ̆ng. Yua kâo ƀuh kơ tơlơi anŭn, met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ hiư̆m pă ƀing ih kâo ƀu thâo hluh ôh kơ tơlơi anŭn met wa ayŏng amai adơi. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀơi. Hiư̆m pă kơ tơlơi anŭn ih ƀuh. Hiư̆m pă kơ tơlơi anŭn ih thâo. Samơ̆ ih dŏ laĭ nanao kơ tơlơi Yuan laĭ ta phản động, ih laĭ phản động mơ̆n. Yuan laĭ vượt biên, ih laĭ vượt biên mơ̆n. Hiư̆m pă vượt biên tơlơi pơya kơ ñu, ayŏng adơi. Ih aka thâo ôh. Laih hiư̆m pă phản động khủng bố lŏm ta črăn. Ta aka thâo met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ kơ tơlơi ră ruai kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n mông anai. Ta lui yơh kơdŏng glaĭ ayăt kơ ƀing ta, Yuan ngă sat kơ ƀing ta, kơdŏng ñu ñĕč tơdruă kơ ƀing ta. Hơget tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta ayŏng amai adơi. Mông anai brơi kơ ƀing ih hơdơr. Bruă hơget kơ ƀing ih ngă, ih lăng bĕ yang hrơi. Ih lăng nao bĕ pơ čar tač rơngiao. Rĭm hrơi bruă kơ ƀing ta ngă. Biă dah anŭn ta kơ pơmĭn lĕ, ƀing mơnuih dŏ pơ čar Thái Lan phản động, ƀing dŏ pơ čar Mi phản động, tui anai tui adih. Yua kơ tơlơi ih aka ƀuh rơđah. Tơdah ih thâo krăn, tơdah ih thâo sŭ, tơdah ih thâo hơdơr, phŭn kha hla čŏk kơ ƀing ih. Tui mơ̆n ih či thâo krăn, met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ƀing ih laĭ, kâo ƀu thâo krăn ôh, yua tui anŭn yơh, ih ƀu thâo kơ ih pô hlơi, laih mơ̆ng pă ih rai. Yua bruă hơget kơ ih ngă. Ƀing ih laĭ kơ gơmơi phản động, ih laĭ gơmơi khủng bố. Gơmơi ƀu hmâo phản động, ƀu hmâo khủng bố ôh. Gơmơi hơduah kơnuk kơna gơmơi pô, ană Jrai ƀai, ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng ngă kơnuk kơna kơ ta pô. Gơmơi hơduah dêh čar pơtao Jrai kơ ƀing ta kiăng păt glaĭ rơnŭk đưm. Gơmơi hơduah kiăng hmâo lŏn čar rơngai kơ ană ƀôn sang, ană Đêga kơ čư̆ čan kơ ƀing ta. Biă dah gơmơi ƀu hmâo hơduah mơnơ̆ng hơget ôh. Gơmơi ƀu kơnơ̆ng nao blah lĕ kơnuk kơna Việt Nam. Biă dah kơnuk kơna Việt Nam nao blah pơdjai kơ ƀing ta lăm čar ta pô. Samơ̆ hiư̆m pă kơ tơlơi mĭn kơ ƀing ih met wa ayŏng amai adơi. Kâo ƀu thâo hluh kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ tui kâo pô kâo ƀuh lĕ, Việt Nam ƀu djơ̆ dŏ amăng lăm čar ta. Việt Nam ƀu hmâo lŏn ôh met wa ayŏng amai adơi. Ñu mă lŏn Hmông, ñu mă lŏn Champa, ñu mă lŏn Khmer Krom, lĕ ñu mă lŏn ta. Samơ̆ klă ƀai djơ̆, met wa ayŏng amai adơi. Tui mơ̆ tơlơi djơ̆ kơ ƀing, tơlơi thâo hluh kơ ƀing ih. Ƀing ih khŏm thâo hluh biă, biă dah anŭn ƀing ih pơmĭn lĕ kơ gơmơi lĕ phản động, lĕ gơmơi khủng bố, lĕ anŭn lŏm ta črăn, lĕ kơdŏng kơnuk kơna Yuan. Samơ̆ kâo tơña glaĭ kơ ƀing ih. Ƀing Yuan mă lŏn tơnah čuah rơga ih tŭ mơ̆n hă? Ƀing Yuan pơdjai ih tŭ mơ̆n hă? Kâo pô lĕ kâo ƀu tŭ ôh, ayŏng adơi. Yua hơget kơ tơlơi anŭn? Yua dah Lŏn čar ta ƀu djơ̆ lŏn čar kơnuk kơna Việt Nam ôh. Lŏn anih hmua lŏn đang ană ƀôn sang Jrai ƀai kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ anih hmua lŏn đang kơ Yuan ôh. Ih thâo yơh. Kâo hmâo hil kơ Yuan. Samơ̆ kâo kiăng ñu luă gŭ kơ tơlơi phiăn kơ pô lŏn. Tui anŭn met wa ayŏng amai. Hiư̆m pă kơ tơlơi anŭn ñu či jing. Tui anŭn mơ̆n mơ̆ng ih khŏm hmư̆, tơdah ih hmư̆ tơlơi kâo pơhiăp ih hơdơr. Hlơi ƀing ta, ƀing ta pô lŏn. Ƀing ta pô čar. Laih ƀing ta pô čư̆ čan, laih ƀing ta pô kreng pơtao, laih ƀing ta pô anih hmua lŏn đang. Čar Jrai, pơtao Jrai kơ ta pô. Samơ̆ ƀing ih laĭ ƀu djơ̆ ôh kơ tơlơi anŭn. Ƀing ih ƀu thâo, ƀing ih Jrai hă, ƀiădah ană Yuan hă. Kâo kăn thâo lơ̆m kơ tơlơi anŭn. Tơdah ƀing ih laĭ kơnung kơpă Siu, ƀiădah brơi ƀing ih hơdơr, ƀiădah Rơmah, Ksor, Nai, ƀiădah Puih, pơkŏn pơkŏn tơm. Ƀiădah wơ̆t pơkŏn pơkŏn. Brơi ƀing ih thâo hơdơr kơ ih Jrai ƀai. Lŏn čar kơ ƀing ih, ƀu djơ̆ lŏn čar kơnuk kơna Yuan ôh. Tơdah ƀing ih laĭ tui anai laĭ tui adih, ƀing ih lăng ĕp kơsem, hlơi ƀing ih rai mơ̆ng pă. Laih bruă hơget phung djuai ania kơ ƀing ih ngă. Ƀing ih anăm ñik ñak, laih anŭn hiăp khăk kơčuh, laih anŭn pơđĭ pơang kơ pô ôh, yua dah kơ tơlơi anŭn ƀu hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing ih ôh. Ƀing ih kơnơ̆ng mă bruă brơi kơ ih pô hiăp sat kơ arăng, ƀu djơ̆ hiăp sat mơ̆ng tơlơi hiam klă ôh. Hiăp sat mơ̆ng tơlơi jŭ sat. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀing. Brơi ƀing ih hơdơr hlơi kơ ih. Ih rai mơ̆ng pă, bruă hơget ih ngă. Laih anăm sal ôh kơ arăng, laĭ phản động khủng bố. Phản động khủng bố, ƀing čar Việt Nam, ƀing kơnuk kơna Việt Nam, ƀing polis Việt Nam, ñu pơdjai kơ ană djăp mơnuih Jrai ƀai kơ ƀing ta. Ƀing ta hmâo ngă soh, ta đaŏ kơ Ơi Adai hơget ta soh. Ta jĕ anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta hơget ta ngă, ta soh. Ƀu hmâo soh met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ ih ka ƀu thâo kơ tơlơi anŭn. Ƀing ih kơnơ̆ng hil, kơnơ̆ng nik tơdruă ta thâo. Samơ̆ ih kơdŏng glaĭ kơnuk kơna Yuan, ƀiădah anŭn pơhiăp glaĭ, ih ƀu hmâo. Met wa ayŏng amai adơi, tơm anŭn kâo pơhiăp. Laih anŭn tơdah ih kiăng hơget, laih brơi subscribe, comment, laih anŭn lăng video kâo, ih lu ƀing ih hmâo hmư̆, laih anŭn krăp lăng, laih anŭn.